Sisimiut TV, sisamanngornermi februar 26 2015, aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera kingullermi naammat arfininngornermi ataasinngornermi ingerlanneqartumi Sisimiut timersortarfianni assammik arsarluni Pacific Børnecup taama taaguuserneqarsimasoq ingerlanneqarpoq. Taannalu unnuk manna takutissavarput. Aallakaatitami unamminerit takutinneqartussat tamakkiisuunngikkaluamik takutinneqassapput, taamaammallu neriuppugut taakkua pissarsiffigineqalaarsinnaassasut, isiginnaarluarisi. Assammik arsarluni meeqqat unammersuarnerat Pacific Børnecupimik taaguuserneqarsimasoq timersoqatigiiffimmiillu S-68-imit aaqqissuunneqartoq arfininngornermi ualikkut aallartippoq, ataasinngornermilu unnukkut naammassineqarluni. Illoqarfiit peqataatitaqartut tassaapput Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk aamma Paamiut. Arfininngormat ammaanersiortoqarmat borgmesteri Hermann Berthelsen ammaatinneqarpoq. Aatsaannguaq Isaiasip illoqarfiit assigiinngitsut tamarmik erinarsuuteqarnerat, nipilersuuteqarnerat isumaqarpunga nutaaliorneq torrallaarujussuusoq, aaqqissuinissinni taamaattumik isumaqarpunga torrallaarujussuarpusi. Torrak. Nuannaarutigaara meeqqat 12 inorlugit ukiullit U12 maani Sisimiuni assammik arsarlutik unammeqattaarnissaanut peqataasussasi, peqataasusi tamassi tikilluaqqusinnaagassi. S-68-ip siulittaasua Willy Olsvig Tita suleqatitsinnit Jonna Lyngemit oqaloqatigineqarpoq, tamatumalu kingorna aamma unammisartuaqqat marluk oqaloqatigineqarput. Aaqqissuussineq maannamut ajunngilluinnartumik ingerlavoq, taamaattorli ineqarnikkut ajornartorsiuteqalaaraluarpugut, kisianni sunaluunniit aaqqitassaammat aaqqissaqqaarput. Ukioq manna holdit qassit peqataasut? Katillugit U12-inik peqataasut tassaapput Pacific Cupimut nukappiaqqat holdit sisamat taavalu niviarsiaqqat holdit tallimat. Aaqqissuussaq ataatsimut isigalugu qanoq issimava? Soorunalimi aallaqqaammut uanga misilittagaqarfigeriarakku håndboldi oqimaakujukkaluarsimavoq, kisiannili qujanartumik ikiortikka, suleqatigilluarnerisigut maannamut ajunngilluinnartumik ingerlavoq. Una Børnecupi U12 taakkua peqataaffigisussaavaat. Ukiut kingulliit isigalugit Sisimiuni Børnecuppertoqartarnera qanoq taakkua aamma ingerlasimappat? Tassa ukiut kingulliit timersoqatigiiffipput eqqarsaatigissagaanni S-68 tassani aamma Børnecupinik peqataatitsisimavugut årgangini aammalu angajulliup maani U14-ini. Taakkulu Maniitsumi ingerlanneqarnikuusimapput. Una Børnecupi imaakkami illoqarfiit pingasut akornanni assakaasutut ingerlagami. Ukiut kingulliit Maniitsumiippoq, ukioq manna Sisimiuniippoq, aappaagu Nuummiissoq. Tassa taamatut ingerlagami. Taamaattorli uku avataaninngaanniit timersoqatigiiffiit allat orniguttartut soorlu massakkut Paamiormiut peqataapput. Aamma Nagdlunguarmiut peqataasussaagaluaramik uggornaraluartumik taamaatiinnartoorami. Tassa massakkut erniinnaq SAK-kkut unammisussaapput. Unammineq qanoq sivisutigisumik ingerlasussaava? Tassa SAK-kkut S-68-ilu aattaaralaannguakkut tanni pingasut aallartissapput. Una unammeriaaseq 2 gange 15 minutsiusimagaluartoq klubbit tamatta akunnitsinni ataatsimiinnitsigut meeqqat nuannernerusumik sivisunerulaamillu timersorsinnaanerat aallaavigalugu 2 gange 20 minutsinngortissimavarput. Tassa neriuinnassuunga meerartagut maaniittut nuannisarluarumaartut aammalu kingusinnerusukkut UT-t aaqqissuunneqalerpata klubbit ikannerusut takkukkumaartut, tassami Aamma una isumaqarpunga oqaatigineqartariaqartoq kinguartitsinermut tunngaviup ilanngerpiarpaa Sisimiuni meeqqat U10-nik taajorneqartut. Ajuusaarnaraluartumik ikittuarannguugamik, taamaattumik angajoqqaat kaammattorusunnaraluaqaat meerartatik timersornerulaaqullugit, taamaalilluta maani årgangit annaalerunakkagut immerneqarnerussagaluarput, uatsinniinnaanngilaq aamma SAK-mut taamatut inissisimagaat. Neriunniartoq tusarluarsimagaat, qujanarsuaq apersulaarsinnaagavit. Uattaaq qujan. Qanoq ippa børnecupperiarluni maani Sisimiuni? Nuannertorujussuuvoq, kamma ilagallugit. Nuanneq aamma. Tassa ilissi kammagiilersimagusi, aa. Tassa, naa, una ukiut kingulliit Paamiuninngaanniit holdeqatigiilaarpara, nuunnikuugama, Nuummi. Aatsaat børnecupperiaqataavisi? Ja. Aa, uanga naamik. Soorlumi uanga ilaasalerpugut. Aatsaat børnecupperiaqataavit? Naa. Qasseriarlutit peqataalerpisi? Uanga immaqa sisamat. Uanga aamma immaqa sisamat. Tassa ilissi sungiusimalluarparsi, unammigiaqattaarneq angalallusilu aamma sungiusimalluarparsi. Ja. Ja. Sumiittarnikuuisi aamma? Nuummi. Maniitsumi. Maniitsumi. Tassa unammillusi aallartittussaavusi ilaa ullumikkut. Qanoq eqqarsaatigaasigit unamminissi ingerlanissaa? Nuannertorujussuuvoq. Unammereerpisi? Ja. Qanoq ingerlavisi? Ajorsarpugut uku. Immissinnut unammigassi? Ja. Ilissi ajugaava? Ajugaava, kampspillerinngorpunga. Pilluarit. Qanoq? Sumi taava ineqarrappisi? Uanga ikon Røde Korsi sassueqqaat. Uanga qilalugaasas. Ingerlalluarniarisi. Qanoq? Qujan. Ammaanersiornerup kingorna SAK-p aamma S-68-ip nukappiarartai unammipput, taakkulu unamminerat annertunerusumik oqaasertalersunngikkaluarlugu ilaannakusiorfigalugu takusaqarfigilaassavarput. Unammisaqattaarnerit ulluannut kingullermut nooriarta. Tassalu ataasinngornermi unnulernerani pissartanngorniunnerit ingerlanneqarput niviarsiaqqanilu Sisimiormiut SAK aamma Nuummiut NÛK unammipput. Immikkoortumilu siullermi isertitamikkut naligeeqajaapput, mumilernerminnilu SAK 11-9-mik siuaqqavoq. Immikkoortup aappaani Nuuk akiulluaraluaqisoq SAK siuaqqajuarsinnarpoq. Unamminerlu naammassineqarmat SAK 25-eraarluni ajugaavoq Nuuk 17-eraartoq. Tupinnanngitsumillu Sisimiormiut nuannattunnguupput. Nukappiaqqani Sisimiormiut S-68 Paamiormiullu nattoralik pissartanngorniupput, taakkulu oqaasertalersorpallaanngikkaluarlugit aamma takussavagut. Paamiormiut pissangalaarsimagunaramik aallartinnerminniit minutsit qulit sinnerlugit qaangiuttullu kiisami isertitsipput. Paamiormiut nikalluallaatigisaannik arsartuisa ilaat aappaluttumik tunineqarluni unamminermit peqataajunnaarsinneqarpoq. Immikkoortup aappaani Nattoralimmiut akiuulluataarnerupput isertitsiniartarnertilli ajornartorsiutigisarlugu muminnermilu S-68 qulingiluaraarpoq Nattoralik arfinileraartoq. Unammineq naammassimmat S-68 aqqaneq-marloraarluni pissartanngorpoq Nattoralik arfineq-pingasoraartoq. Sisimiormiullu aammaarlutik nuannaartunnguupput paggatsitsisullu imaaginnavileraluarput. Naggasiutigissavagut præmianik agguaasoqarnerani nuannaartunnguit. Taamaalilluni unammersuarnermi niviarsiaqqani SAK pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorpoq Nuuk, nummer 3-nngorporlu Aqissiaq, nummer 4-nngorporlu GSS, kiisalu Kaassassuk nummer 5-nngorpoq. Nukappiaqqani S-68 pissartanngorpoq, Nattoralik 2-nngorpoq, GSS 3-nngorpoq kiisalu SAK 4-nngorluni. Unammisaqattaartoqarnerani nukappiaqqani isertitsinerpaat tassaapput Maligiaq Markussen S-68-imeersoq kiisalu Archibald Lennert SAK-meersoq. Niviarsiaqqanilu Ivana Olsen Rasmussen aamma Katja Ingemann tamarmik SAK-meersut. Pisiffik Børnecuppimik taaneqartoq assammik arsarluni unammisaqattaartitsineq sapaatip akunnerata naanerata kingullermi ingerlanerani arfininngornermiit ataasinngornermi unnukkut ilanngullugu ingerlanneqartoq taamaalillugu takusaqarfigaarput. Sisimiormiut niviarsiaqqat SAK-meersut nukappiaqqanilu SH-60-imeersut pissartanngornerani tamaasa pilluaqquagut. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput, unnussiorluarisi.